Sampurasun sadayana kela-kela. Nah hejo-hejo sami ieu teh. Mohon kudu dipasihan pantun. Ka bioskop hoyong lalajo. Angkatna sosoranganan. Ai urang ngangge hejo-hejo. Ai teu teh aya pakaitna sareng lingkungan teh maena teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alah pajang damang. Alah araya ieu sadayana aya. Alhamdulillah kumaha pemirsa damang. Penak di sareng musim kuring saparkannya ti lingkung seni brugbrag. Nyandakeun der. Aya istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka puguh tujuanana kaharti masalahna tetep aya aturan mibutuh kajujuran teu bisa sambarangan gumantung kepentingan brugbrag dina dialog sangkan nembrekep masalahna jujurna silih asah asih asuh sangkan nembrekep masalahna rakyat jeung pamarentah kada brugbrag cenah ares Kang Yudi damang naon coba tema dinten ayeuna digambar teh pokona mah perkawis lingkungan teu utamina perkawis sampah perkawis lingkungan nya urang Bandungan we nya kumaha kitu ayeuna urang Bandungan ayeuna urang Buar we nya ya hartina transparansi cirina demokrasi sejalan reformasi urang tetep ngahiji ku jalan brugbrag. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana kela-kela. Nah hejo-hejo sami ieu teh. Mohon kudu dipasihan pantun. Ka bioskop hoyong lalajo. Angkatna sosoranganan. Ai urang ngangge hejo-hejo. Ai teu teh aya pakaitna sareng lingkungan teh maena teh. Aduh luar biasa. Aya pakaitan sareng lingkungan teteh akang dinten ayeuna teh tah pamiarsa wilujeng sonten tepang deui sareng Kang Gilang dina danget ayeuna tangtosna dina pidangan brugbrag dina salasa sonten salami sajam kapayun tangtosna aya bahaseun dina jejer dinten ayeuna nyaeta dampak kebakaran Sarimukti terhadap lingkungan. Ieu teh dinten anu ka-17 Kang Teteh. Leres teh nya. Nah, tos 2 mingguan langkungnya ieu teh nya kebakaran TPA Sarimukti teh anu tangtosna ieu teh aya dampak-dampakna kangge kahirupan masyarakat khususna nu aya di sabudeureun TPA Sarimukti kitu tah. Akang teteh kumaha pamimicen runtah ayeuna sok tos dipilah-pilih teh acan ya. Pilah-pilih. Kedahna naon tah pilih-pilihna. Runtah naon sareng runtah naon? Organik sareng non organik. Oh aduh, sedep. Bener pisan janten ayeuna mah
kedah ti urangna gitunya anu bijak leres pisan tangkin orang bahas sareng para narasumber anu tangtosna parantos yogi di studio TVRI Jawa Barat orang ulam wae langsung ke studio hiji anu kahijinya eta Bapak Hadi Rahmat Harja Sasmita SOS MM salaku Pranata Humas Ahli Muda BPBD Provinsi Jawa Barat. Assalamualaikum, Sampurasun. Waalaikumsalam, rampes banget Pak. Bapak Hadi oren-oren Kang. Mana itu pada hejo oge sami jeung arerangnya. Seger. Mohon. Anu kadua aya Bapak Asep Kusuma SOS MSI salaku Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bandung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangga para peswa. Dua narasumber anu hadir secara langsung di studio hiji TVRI Jawa Barat. Simkureun ge aya hiji deui narasumber anu aya di line interaktif Zoom. Nah, Zoom. Urang cek jalur heula nya Kang ya. Nah, Bapak Dr. Insinyur Muhammad Satori MT IPU salaku Forum Bandung Juara Bebas Sampah sekaligus Dekan Fakultas Teknik Unisba. Assalamualaikum Sampurasun Pak Satori. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rampes. Damang Pak Satori. Alhamdulillah pangestu Pak. Biasa ngiring aub nyapanya salami sajam kapayun. Siap insyaallah. Siap hatur nuhun. Standby heula Pak kumargi abe bade linggih heula calik di palih ditu nya Kangnya teh. Atuh pemirsa geningan tadi Kang Gilang satu acan ka dieu gitunya ayeuna urang bade ngabahas ngeunaan TPA Sarimukti. Kang Gilang ge tadi ngalangkungan sababaraha jalan gitunya anu memang janten tempat pembuangan sementara ieu teh memang aya anu nararumpuk gitunya panya. Terus panginten kamari kan sempat ditutup gitu, aya batasan. Tadinten ayeuna panginten orang hoyong terang update-na. Kumargi kaleresan Pak Hadi teh tadi teh nembean parantos di lokasinya Paknya. Tah, Pak Hadi tiasa diceritakan sapertos kumaha tadi update-na kondisi di lapangan, Pak. Nuhun satrana perkawis update kondisi di TPA Sarimukti. Karusan tadi abdi meninjau ke lapangan untuk proses pemadaman pengen no tiasa katingal di lapangan teh ayeuna sudah kurang lebih sekitar 50-60% ya dilakukan. No katawis perkawis nu katingali di lapangan memang asap no masih rada tebal Pak. Ya teh tapi sudah berkurang dibandingkan di saat awal terjadi kebakaran. Eta no kahiji, terus kedua perkawis penanganan juga sekarang sudah kemarin didukung sareng aya helikopter di BNPB, aya kegiatan waterbombing selama kurang lebih 8 hari. Eta ge alhamdulillah dengan adanya waterbombing teh ngirangan pisan kanu penyebaran api eta teh. Karaos pisan eta teh. Terus ditambih pemadaman di malam hari oleh tim damkar beserta TNI Polri. Karesan upaya ieu teh kan siang malam Pak. Janten eta kedah diapresiasi karena tim di lapangan. Karesan upaya ieu kan mengupayakan tenggat waktu supaya sampah masyarakat ini supaya segera tiasa dicaranakan. Tembang nama eta gitu karena sepertinya udah banyak berdampak juga di masyarakat. Untuk saat ini seperti yang tadi tinggal di lapangan G, katawisna sudah mulai ada pengiriman sampah dan sudah masuk ke TPA sementara, katawisna di lapangan tadi. Ya alhamdulillah mudah-mudahan ia sebagian dari solusi yang sudah mulai berjalan gitu. Janten di 17 hari teh
aya anu standby oge personil ti BPBD mah nya nya. Aya Pak. Tantosna kangge ngamonitoring terus oge naon we sakinteuna ikhtiar anu tiasa dilakonan gitu nya nya. Mudah-mudahan we tiasa ngirangan terus aya solusi ka payuna kitu nya nya. Tah ayeuna lajeng heula simkuring bade ka Pak Kadis. Pak Asep, pami di Kabupaten Bandung pola penanganan atau napi pengelolaan sampahnya sapertos kumaha Pak? Atur nuhun Kang Gilang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebelum saya menjelaskan, satu acan ngajelaskeun bahasa Sundanya Bu Pran. Pak Bupati dina berbagai kesempatan dalam kebijakan politisnya bahwa ketika atau saat orang bicara ngeunaan runtah, eta teh urang teh keur bicara ngeunaan peradaban. Bicara peradaban, bicara perilaku. Karena sampah teh hasil tina perilaku kita. Nah, contoh misalnya pami urang jujur hari ini bertanya pada siapapun yang ada di ruangan ini, saha anu tigugah bobo dugi ka ayeuna tabuh 5 anu teu acan ngaruntah. Nah, pasti sepakatnya terus ngaruntahnya. Nah, jadi dari sisi kebijakan dengan kondisi itu Pak Bupati menerapkan 2 pendekatan. Aya pendekatan anu tanda petik pendekatan darurat, hartosna sampah anu terlanjur timbul itu diamankan, diangkut, ya dibuang ke TPA. Itu pendekatan anu tanda petik darurat. Anu kedua pendekatan anu berbasis sistem. Bahwa sampah diamanatkan tadi tina landasan filosofis peradaban perilaku dina undang-undang diamanatkan sampah itu menjadi kewajiban. Setiap orang wajib mengurangi menangani sampah rumah tangganya secara berwawasan lingkungan. Eta amanat pasal 12 Undang-Undang 18 2008. Kukituna di Kabupaten Bandung kebijakan pengolahan sampah yang berbasis sistem itu bertingkat. Ada yang berbasis individu. Nah, itu dalam bentuk apa? Ngurangan atanapi mengurangi sampah-sampah baru dari hasil perilaku misalnya. Menghindari kemasan-kemasan sekali pakai. Kalau minum kita biasakan menggunakan tumbler. Di LH sesuai arahan Pak Bupati, tos teu aya rapat nganggo dusenek. Tos teu aya tuang sanes parasmanan. Nah, pami semua rapat, semua pertemuan tidak lagi menggunakan dusenek, makanya prasmanan berapa persen pengurangan sampahnya. Nuka 2 aya berbasis rumah tangga. Jadi rumah tangga itu sebagai penghasil sampah dengan instruksi Bupati Bandung nomor 2, nomor 3 dan nomor 4 itu wajib gaduh instrumen penanganan sampah organik mangrupi naon lubang cerdas organik atau nanti lubang resapan biopori. Pamitia bumi gaduh 2 LCO, sampah tuangan di dapur dilebetkan kadinya itu selesai. Jadi lubang resapan biopori atau nanti LCO teh kedalaman 1 meter, diameterna 8 cm, dugi ka 10 cm. Gaduh 2 we tiap bumi, itu selesai. Anorganikna kumaha? Nah, itu bergabung ke bank sampah terdekat. Margi urang gaduh fakta, ada 11 industri daur ulang di Kabupaten Bandung, anu omsetna biasa per hari itu 800 ton. Ngolah sampah organik. Jadi itu ada aya nilai ekonomis. Kalau memang sistem kolektingnya kita bisa bangun dari mulai rumah tangga. Nah, saterasna aya anu basis komunal. Di Kabupaten Bandung, ku kebijakan Pak Bupati dikenal aya bank sampah tematik. Bank sampah tematik itu anu mampu diharapkan mengedukasi sampah organik dengan pendekatan biokonversi magot. Itu ada sirkular ekonomi. Janten tina magot kanu hayam panen endog. Tina magot kana lauk panen lauk. Tina magot engke kanu kalkun panen kalkun. Di ujungna kasgot janten greenhouse. Janten untuk media tanam. Salajengna aya basis desa. Kabupaten Bandung tos gaduh 164 TPS 3R. Nah, ieu anu diupayakeun mampu optimal melayani sampah di masing-masing desa. Salajengna aya nu basis kawasan. Itu aya Puspa. Puspa teh Pusat Edukasi Pengelolaan dan Pemanfaatan Sampah. Nah, didinya aya sebagai inkubator untuk edukasi kumaha ngolah sampah berbasis sirkular ekonomi. Kalebet kamari Pak Bupati dina kaping 30 di Puspa tos commissioning launching
pemanfaatan teknologi RDF. Nah, di mana Kabupaten Bandung sebagai kawasan industri banyak pengguna batu bara, RDF ini adalah salah satu peluang untuk mensubstitusi batu bara secara bertahap. Jadi kira-kira Kang Gilang bahwa memang mendekati persoalan sampah ini saat ini didekati dengan dua pendekatan. Tetapi harapannya ya ini akan sampai pada satu titik bahwa sampah bisa full dikelola berbasis sistem. Gitu. Sayanya Pak aya sababaraha pendekatan terus program-program panginten anu tos digeingkeun ti lami nya Pak nya serta acana aya musibah ayeuna kahuruan di TPA Sarimukti gitu nya. Tah simkuring bade ngalih heula ka narasumber di Zoom nyata Bapak Satori. Pak Satori, Bapak di Forum Bandung Juara Bebas Sampah nyikepan masalah ngeunaan TPA Sarimukti anu kahuruan ti 2 minggu kapengker. Ieu teh sapertos kumaha Pak? Apakah aya solusi atau napi beberapa hal yang diikhtiarkan sebagai langkah supaya memang betul-betul bisa menanggulangi permasalahan sampah ini Pak? Nuhun Kang Angga, Pak Asep, kumaha damang Pak Asep. Forum BJBS menyikapi kejadian terbakarnya TPA Sarimukti, sesungguhnya sebelum kasus terbakarnya Sarimukti, kita ini sudah melakukan langkah-langkah antisipasi ya, membahas mengenai kondisi TPA Sarimukti yang memang sebelum terjadi kebakaran ini sudah dalam kondisi darurat ya. Itu dikarenakan karena overloadnya TPA Sarimukti begitu ya. Di samping tentunya kejadian-kejadian yang berkaitan dengan masalah infrastruktur yang tidak memadai. Nah, jadi sebelum terjadinya kebakaran, kami ini BJB sudah melakukan rapat secara maraton ya, internal maupun dengan berbagai pihak ya, termasuk dengan pemerintah kota, kabupaten, ya, se-Bandung Raya lah begitu ya. Nah, apa yang kami persiapkan tentunya adalah langkah-langkah taktis maupun praktis berkaitan dengan bagaimana upaya untuk menyelesaikan sampah secara maksimal di sumber. Nah, itu langkah-langkah yang sudah kami turunkan dalam sebuah program tentunya yang sudah dikomunikasikan dengan semua stakeholders. Di Kota Bandung sendiri sudah dibahas di tingkat kota hingga tentunya aparatur kewilayahan. Nah, hal-hal secara teknis tentunya diantaranya yang kami siapkan itu adalah berkaitan dengan bagaimana upaya pengurangan sampah itu di sumber. Tadi seperti yang disampaikan oleh Pak Kadis misalnya ya, di Kabupaten Bandung, sesungguhnya langkah yang utama itu adalah mencegah. Ya, mencegah. Namun demikian mencegah ini untuk tidak menyampah ini kan selama kita hidup memang rada sulit ya, tapi setidaknya kan mengurangi sikap gaya hidup yang bisa menyampah, kira-kira begitu. Dan banyak upaya-upaya yang kita bisa lakukan. Sampai tahapan ini, saya melihat alhamdulillah di Kabupaten Bandung, saya mendengar tadi Pak Kadis ya, Pak Asep, sudah ada langkah-langkah ya, misalnya dalam konteks rapat begitu ya, untuk tidak menggunakan kemasan-kemasan, itu salah satu langkah. Tapi hal-hal yang lain yang lebih masif, misalnya di masyarakat, warung-warung, ini saya lihat kok seperti biasa-biasa saja, seperti tidak ada situasi yang sekarang kita bahas sekarang begitu ya. Ini yang barangkali perlu informasi yang masif. Langkah berikutnya adalah tentunya untuk sampah yang sudah terlanjur ada, ya memilah itu, karena kuncinya di situ. Nah, BJBS itu sudah membuat platform program yang sudah dibahas dan dituangkan di dalam kebijakan oleh pemerintah provinsi dan diturunkan di kota kabupaten. Ketika sampah masih tercampur, nah itu ya harus tanggung jawab sendiri gitu ya, sedapat mungkin tidak difasilitasi begitu ya. Dan untuk sampah yang terpilah, nah itu baru dilakukan pengolahan secara maksimal di sumber. Ada banyak pilihan-pilihan yang sudah kita tuangkan di dalam program yang sudah disebar, bagaimana cara mengolah sampah mulai dari rumah, skala komunal hingga skala kota. Jadi sedapat mungkin sampah-sampah yang diangkut ke TPA itu minimal jadinya gitu ya. Jadi kita bikin program yang lebih logis, realistis, tapi ini semua sebetulnya akan sangat
akan berhasil manakala masyarakat, seluruh lapisan masyarakat itu berpartisipasi dengan cara tadi. Memilah itu menjadi hal yang penting gitu ya, terutama untuk sampah-sampah rumah. Nah, kita sudah bagi berdasarkan kawasan pengelola dan kawasan yang tidak berpengelola gitu ya, termasuk di perumahan tentunya bagaimana program-program ini harus kita lakukan. Sehingga kalau ini sudah maksimal kita lakukan, maka sisanya tinggal residu. Nah, terkait dengan sampah yang tadi tercampur maupun residu, sementara masukin ke dalam karung, ditahan dulu di rumah masing-masing gitu ya untuk skala rumah. Nah, kalau untuk kegiatan-kegiatan komersil, misalnya hotel begitu ya, kemudian juga rumah makan, restoran, sedapat mungkin harus terpilah. Kalau misalnya masih tercampur, yaitu harus dimasukkan dulu ke karung, tahan dulu, jangan sampai diangkut ke TPA. Karena memang begini, Mas Angga, Pak Kadis dan Pak Dia, jadi situasi kebakaran ini kan apalah ya namanya itu, ada orang yang menyampaikan ini adalah dampak El Nino, situasi iklim musim yang panas. Sementara di sisi lain ada gas metan yang memicu kejadian ini kan gitu ya. Tapi di luar itu sesungguhnya kan Sarimuti memang situasinya sudah darurat. Saya memperkirakan sebelum legok nangka ini beroperasi, kira-kira mungkin kalau lihat proses lelang baru dilaksanakan sekarang, kira-kira 3 tahun lah dengan konstruksi begitu ya, baru bisa jalan gitu ya. Maka selama 2-3 tahun ke depan kita akan menghadapi persoalan ini. Meskipun ada rencana perluasan itu kan sebetulnya lahan yang tadinya sudah ditutup dibuka kembali, jadi artinya kurang maksimal. Nah, jadi saya kira ambil hikmahnya saja dari kejadian ini. Hikmahnya apa? Ya kita harus merubah gitu ya. Dan yang berubah tentunya harus semuanya, mulai dari setiap individu hingga sistem tata kelola. Nah, ini secara umum begitulah. Jadi yang harus kita lakukan dan yang kita formulasikan oleh BJBS bersama dengan pemerintah dalam rangka bagaimana mengatasi persoalan sampah. Mudah-mudahan ini akan manjang sehingga ke depan meskipun Legok Nangka sudah berjalan begitu ya, maka sampah yang diangkut ke TPA itu akan makin berkurang. Kira-kira begitu Pak Angga untuk sementara, nanti kita bisa lanjutkan diskusinya. Mohon hatur nuhun Pak Satori. Janten memang salianti aya sababaraha hal nu kedah dievaluasi Wihandi karena sumber sampah itu sendiri adalah misalkan kita secara individual di rumah yang memang kedah milah-milih sampah eta terus kumaha kepekaan kita terhadap sampah itu sendiri gitu nya Pak nya. Lajeng deui simkuring bade ngupdate ngenaan tadi aya di TPA Sarimuktina langsung Pak Hadi, pami ieu titik-titik api teh masih aya tanapi henteu Pak anu di kontrol ku tim BPBD. Upami ningali situasi katawisa upami siang teu katawis katingali titik api teh. Upami wengi eta katingali pisan gitu titik-titik api teh. Tentu memang munculna katinggalin teh di wengi gitu. Janten memang tapi memang dengan munculna eta teh langsung dilakukan pemetaan karena posisi titik api kan berarti secara visual biasa diminimalisir dengan adanya lokasi titik api yang terlihat di malam hari itu gitu. Janten eta yang dilakukan supaya pada saat yang bersamaan atau mungkin di besok harinya itu dilakukan upaya eskalasi terhadap titik-titik api yang memang masih muncul gitu. Tapi Pak Panginten pami dina tadi aya upaya waterboom ya. Waterboomnya ngademel hujan buatan Pangintennya apa nya atanapi benten? Waterbombing itu menggunakan helikopter. Benten karasan BPBD Provinsi Jawa Barat berkoordinasi dengan BNPB kita mengupayakan menghadirkan helikopter untuk kegiatan waterbombing di TPA Sarimukti dan untuk setiap kali pengeboman itu membawa air sekitar 4.000 liter air. Untuk satu hari itu yang digelontorkan di wilayah Sarimukti itu bisa mencapai 350.000 liter air.
Dan kemarin kurang lebih itu sudah hampir 2 juta air yang ditumpahkan di Sarimukti ya, dengan durasi kurang lebih sekitar 8 hari. Dan alhamdulillah sih sebenarnya dari sisi pemadaman itu lumayan efektif. Cuma memang pemadaman karena itu dilakukan hanya siang dan malam pun memang harus dilakukan juga supaya kegiatan pemadaman ini lebih optimal gitu. Dan ya gitu yang kita upayakan. Tapi aya faktor anu sanesna sapertos misalkan angin atau napi cuaca di saat waktu-waktu tertentu tuh Pak? Angin utamina mah. Angin itu kan wilayah di Sarimukti teh lumayan ageng gitu. Kecepatan angin tuh pas siang hari aja sekitar 14 km per jam ya. Terus untuk malam itu bisa lebih kencang lagi gitu. Nah pas malam ini memang karena angin ini yang menyebabkan si titik-titik api ini bisa menyebabkan api membesar gitu. Nah itu yang memang kita harus minimalisir dan eskalasi ya titik-titik api itu supaya tidak membesar gitu. Mohon tetap kedah disaimbangkeun pangintennya ningali oge cuaca, ningali angin gitu nya Pak, suhu dan juga kelembapan udara. Dan memang kegiatan pemadaman ini kita lakukan siang dan malam. Siang dan malam ya Pak. Mohon Luar biasa. supaya eskalasinya tidak semakin membesar karena ya itulah. Alhamdulillah kita dukung Kabupaten Bandung Barat untuk kegiatan ini. Pemerintah Provinsi Jawa Barat kita lakukan dukungan ke KBB. Berikut juga didukung juga oleh Apkari Jabar ya, Asosiasi Pemadam Kebakaran. Juga ada melibatkan juga Kodam 3 Siliwangi dan Korps Brimob Polda Jabar ya, yang juga memang membantu di TPA Sarimukti. Ini sebuah proses dari tanggap darurat ya Pak ya, yang mungkin jadi kewenangan juga dari provinsi, terus kemudian juga Kabupaten Bandung Barat seperti itu ya Pak ya. Tah simkuring badhe ngalih deui ka Pak Asep. Panginten Pak pami di Kabupaten Bandung Nyalira, rata-rata volume sampah anu dibuang ke TPA Sarimukti teh sabaraha Pak? Janten dari data anu tiap hari kita update itu yang dipicen ke TPA Sarimukti di Kabupaten Bandung kisaran 250 dugi ka 350 ton. Eta teh tina timbulan total sampah orang Bandung, Kabupaten Bandung tuh rasiona 0,35 kali 3.700.000 kirang langkung per hari atau nanti tiap dinten 1.300 ton. Nah, nu teh dipicen ke TPA mung 300 ton rata-rata. Janten iya salah satu angka yang melahirkan optimisme bahwa memang kita ada keberhasilan penanganan di sumber. Jadi orang Bandung, orang Kabupaten Bandung walaupun masih katinggal ku urang sampah-sampah liar di pinggir jalan, di tempat-tempat anu sanes samestina, tapi dari data anu sudah kita rilis Kang Gilang, dengan 600 lebih bank sampah, dengan 1 juta lebih lubang cerdas organik, dengan 164 TPS 3R, kemudian juga ada 5 TPST, ada 1 puspa. Hetangan teknis tos aya sampah anu kirang langkung 800 dugi ka 1.000 ton tos tiasa terkelola dengan berbagai pendekatan. Karena pamininga rasio nu dipicen mung 300 per hari sampah na 1.300 tangtos sasasih muangantos lami Kabupaten Bandung katutup kurunta. Nah, janten ini warga Kabupaten Bandung, pengalaman abdi selama janten Kadis LH ini luar biasa. Banyak sekali penggiat, seueur pisan aktivis, seueur pisan komunitas, dan tadi komunitas pengolah sampah termasuk sekarang kelompok peternak maggot gitu ya. Itu luar biasa. Dan mudah-mudahan angka-angka ini tiasa memicu bagi sebagian warga masyarakat Nusanes kupakta ayeuna aya kajantenan kahuruan ieu janten naonnya janten momentum kanggo urang sadaya selaku penghasil sampah mudah-mudahan tiasa melakukan sakumaha mestina kahiji kirangan sampah. Jadi tong ngabiasakeun ngagunakeun kemasan-kemasan anu sekali pakai. Janten itu kan dampaknya pami dilakukan ku sadaya warga
itu dahsyat itu. Lajeng panginten dina perilaku oge selesai penanganan kan tersesah. Organik punten panginten di permukiman masih tiasa sisa organik ka hayam, KBB, kana LCO, kana magot, janten seueur. Mung urang PR besar kita, PR besar urang sadaya memang persoalan edukasi. Nah, sehingga memang semua pihak kalabat hatur nuhun ti PRI sonten ieu ngulem pribados ya. Ditugaskeun ku Pak Bupati kanggo sharing beberapa hal informasi yang mudah-mudahan menguatkan kita bahwa di tengah-tengah persoalan sampah anu saprotosna moal rengse ada harapan-harapan lain yang sudah berjalan gitu kan. Janten ayeuna sapertos misalna kajantenan kahuruan Kabupaten Bandung masyarakat katawisna tos memahami itu. Janten luapan kekecewaan atanapi komplain tepatos seueur. Janten dengan surat himbauan akhirnya sudah mulai kita minta untuk mengurangi, mengelola terlebih dahulu. Janten kasabarannya terus muncul. Nah, mudah-mudahan itu janten obat kanggo sadayanya. Da teu aya tempat salaras nama anu kersa dititipan runtah. Sari Mukti ge tos kolab kitunya pilihana mudah-mudahan urang sadaya pami puntennya da ieu mah kada didugikeun. Dina terminologi urang selaku umat beragama nya lamun aya persoalan teh lamun dihisab urang mah jadi bagian tina sumber solusi gitunya ulah bagian tina sumber masalah dan itu tiasa dilakukan dari mulai hal yang paling kecil. Tadi panginten tipa satori kaitan memang warung-warung teras juga kawasan komersial seterusnya memang di Kabupaten Bandung tos aya instruksi Bupati kanggo pengurangan penggunaan sampah plastik. Nah, namun memang ieu tantangan anugerah revolusi industrinya masyarakatnya didamel mudah gitu ya. Nganggo kemasan, nya styrofoam, nya plastik, janten memang ieu proyogi kesinergitas sangan semua sadaya pihak di pamiayeuna Pak Gubernur, Pak Bupati mah konsep pentaheliknya. Jadi bagaimana akademisi, pengusaha, komunitas, pemerintah, utamina media memanfaatkan setiap momentumnya sebagai momentum edukasi, momentum ajakan. Utamina mah masihan harapan bahwa anu bager, anu ngurus runtah teh seueur. Sok atuh sugan kacanakeun kudu sae gitu. Ulah ningali anu awon gitu nya. Karena Kabupaten Bandung khususna punten gudangna penggiat lingkungan pribados luar biasa kabantos pisan ya. Di level RT, di level RW, di level desa bahkan seueur anu berkiprah di provinsi, di nasional itu penggiat lingkungan di Kabupaten Bandung. Selama iya kita sangat terbantu dengan kehadiran teman-teman Kabupaten Bandung gaduh RW Jirowes. Janten RW Jirowes teh RW anu tos teu micieun runtah ti lingkunganna. Seep sa RW eta. Urang gaduh rintisan 87 RW Jirowes. Pak Bupati gaduh Kampung Bedas, nyaeta desa berbudaya lingkungan, itu tos gaduh 175 desa. Iya anu didorong para kades pemerintah desa memenuhi 10 indikator. Tilu indikator utama nate Pak Kades melahirkan Perdes tentang lingkungan. Lajeng aya kawasan percontohan. Lajeng aya rencana aksi. Memang abot tapi mudah-mudahan iya sistem lebih digulirkan. Dan Pak Bupati tahun ini membantu khusus untuk 29 kampung bedas dengan intervensi teknologi pengolahan sampah yang multiguna. Wah, saya iya Pak Asep panginten tiasa dijelaskeun deui dipedarkeun deui tapi sama dareureuh nya banyak. Pak Asep, Pak Hadi sareng Pak Satori urang reureuh heula sakedap ulah ka mana-mana pamirsa masih kena di Brukbrak. Jalan gede, nu mawa guli ke hati.
kehalang sawah jeung pasir nu ngirit geter tuh walungan nu bersih rancana seuning rasa cintana didinya gelarna cinta menggarat didinya harapan mekar kembangan endah paninengan kekasih pedah pisah tumamprak teu ilang-ilang nembongan setiap waktu duriat mancang kakangen manteng lembur teh lemah kakasih pangancikan pangbalikan tulas hati uning bersih duriat manjang kakangen manteng lembur teh lemah kakasih pangancikan pangbalikan tulas hati uning Lingkung Seni Bruk-Brak judul nanti naon teh Akang? Lembur Kakasih. Lembur Kakasih. Ta janten urang kedah nyaah mika nyaah ka lembur gitu nya Kang nya. Kumaha deui Kang? Hartos ulah nyampah anu pasti mah nya ulah janten sampah masyarakat. Sanes konotasina wae tapi urang oge kanu sampah oge nya eta tadi teh ya sabara-bara solusina tos didugikeun tadi ku Pak Kadis, ku Pak Hadi nya sareng ku Pak Satori. Hatur nuhun Akang Teteh nya mudah-mudahan tiasa nambihan rasa peka urang kangge ngajagi lingkungan khususna ka lembur urang sewang-sewangannya. Lajeng deui pamiarsa di Bruk-Brak masih keneh ngeunaan dampak kebakaran Sari Mukti ngeunaan lingkungannya tina danget ayeuna simkuring bade ka Pasatori di Pasatori panginten salajengna dina diantawis aya sababaraha dampak tina kahuruan TPA Sari Mukti gitunya Pak. Kumaha ieu teh korelasina antara kondisi persampahan ieu dengan tingkat kualitas hidup masyarakat Pak khususna anu sabudureun Bandung Raya anu micen runtahna di TPA Sari Mukti Pak. Kenaon janten dampak laruh teh besar ya bagi lingkungan masyarakat gitunya boh di Sari Muktina atanapi di lingkungan tempat tinggal. Di Sari Mukti jelas tina dampak kebakaran tentunya menghasilkan gas berbahaya ya dioksin karena sampah yang terbakar di situ kan umumnya mixed waste ya sampah tercampur termasuk di dalamnya ada plastik dan logam-logam berat. Nah sehingga ketika terbakar maka bahan-bahan berbahaya tentunya akan lepas ke udara dan terhirup oleh masyarakat sekitar ya terutama masyarakat yang ada di sekitar Sari Mukti begitu ya Kecamatan Sari Mukti. Nah kemudian di tempat tinggal kita masing-masing di sumber sampah pun demikian. Ketika TPA Sari Mukti menghadapi masalah kendala tidak saja karena kebakaran tentunya, tapi juga ketika Sari Mukti sudah ngap-ngapan tidak sanggup menerima sampah, sampah akan tertumpuk di kota. Tidak tertumpuk di kota, tertumpuk di sungai, dan akhirnya ke laut. Dan sudah barang tentu, kita sudah mengalami itu ya, waktu tahun 2005. Dan kebetulan saya menjadi saksi hidup, termasuk juga pelaku penggiat pada saat itu. Melihat, merasakan betapa ketika Bandung menjadi lautan sampah ya Pak Asep ya, baik di kota Bandung, Kabupaten Bandung, di Cimahi gitu, termasuk Bandung Barat gitu. Jadi saya kira dampaknya sudah itu jelas kita rasakan gitu ya, baik dari sisi pencemaran. Jadi itu dampak yang mungkin akan timbul begitu ya, dan bukan mungkin lagi bisa dipastikan muncul gitu ya, kita tidak terkelola dengan baik itu Kang Angga. Mohon Pak satu acana badai konfirmasi lah Kang Gilang Pak sares Kang Angga.
Gilang Angga. Mohon. Kang Gilang, punten. Teu sawios Pak. Mohon. Kang Gilang, punten. Mohon. Pak Satori, janten aya sababaraha solusi panginten kangge pemanfaatan sampah gitu nya Panya pamiti Bapaknya Lira sapertos kumaha panginten anu aya korelasi tanapi hal-hal anu parantos di janten program ku FBJBS ieu Pak. Beres. Kaiji tadi memilah harus digelorakan. Ini tidak bisa ditawar-tawar lagi. Memilah itu adalah sebuah keharusan dan itu syarat awal. Yang kedua harus dipilah rumah nu organik. Salah sawios tadi nu Pak Kadis Pak Asep terus diduikeun misalnya di Kabupaten Bandung. Apa namanya tadi teh Loseda atau napi naon tadi teh? Naon teh Pak? LCO Pak. Lumbang Cerdas Organik. Namina tuh nampas. Nah, LCO dihilap deh kapung urusan. Kita sami sarang biopori. Terus upami di RW sarang di beberapa tempat terus dikembangkan sampah organik teh diolah ku bata terawang. Gitu deh. Terawang teh selama bak nu disusun ku bata biasa, bata merah, ini entong diplestek wah handapnya posisi gigirna ngan dipasihan lubang-lubang angge paralon anu setengah in. Iya setengah in lah gitu. Setengah paralon dia nu kangge naon kangge keran. Nuhun. Setengah paralon. Nanti ternyata jantung bata disusut ukuran kinten-kinten 1 meter persegi. Pengalaman abdi di RW 1 RT teh cekap 2 bak eta segala rupi sampah organik bawa sampah dapur terapi sampah taman lebetkeun ka bata terawang eta. Terus upamina kapasitas pada jaga eta mah kantun ditekan sababaraha bak gitu nya, terus tenghilap disiram bakteri. Upami didinya aya pupuk kandang, pasihan pupuk kandang ditaburkeun disiram ku cai supados bakteri bisa maksimal. Eta metode DSO kan terutama di sampah-sampah itunya. Terus di taman terutama nama di namanya teh di tangkal tangan bisa ngadamel semacam keranjang ngangge ram kawat gitu dilingkarkeun kana tangkal dadaunan kalaka eta lebetkeun we ka dinya heula gitu dadaunan mah moal bau tah eta cara simpel nya ayeuna saayeunakeun rupina dalam situasi darurat terutama nya syukur kemudian berlanjut sampah organik teh selesaikan di lingkungan kita sendiri. Selain tadi biopori gitunya para komunal tiasa Lawang. Alhamdulillah di Pribados di RW gitunya alasan kagum edukasi 3R di RW terus ngagunakeun cara seperti itu. Cara-cara itu dilakukan insyaallah sampah organik yang sangat kurang. Kami sampah lalu layak daur ulang Kang Gilang tiasa disetorkeun ka bank sampah. Tadi di Kabupaten Bandung kan aya kirang langkung 600 nya Pak Kadisnya di Kota Bandung Seueur. Saya Jawa Barat insyaallah aya sekitar 2000-an kalau misalnya Pribados sebagai ketua forum Bank Sampah Jawa Barat dan mereka masih aktif ya. Hanya masalahnya adalah bagaimana memfasilitasi keberadaan mereka, mensinergikan dengan rencana-rencana yang sudah dibuat oleh pemerintah termasuk tadi Kabupaten Bandung oleh Mohon Pak Satori. Ieu aya sakedik teknisnya kendalanya di Suwantena. Panginten tadi leres kedah dilarapkeun gitunya regulasi nu parantos disagikeun ku pamarentah, tadi nu didugikeun ku Pak Kadis nya Panya. Panginten simpurna oge bade naros deui Pak. Tadi kan di lapangan atau di lokasi ieu teh tos aya sababaraha penanganan gitunya Pak Hadinya. Pami kendalana dugi ka ayeuna 2 pekan berjalan teh naon wae teh Pak?
Kahijina panginten nu faktor utamina mah anginnya eta teh pengaruh angin teh ageng pisan dinu proses penyebaran titik-titik api. Kaduana material sampah ge karosan memang material sampah yang mudah terbakar gitu. Janten memang ini jadi salah satu faktor yang menyebabkan api sulit padam karena memang material sampah nage seseueurna gitu material yang mudah terbakar. Ya, ditambih sareng angin, wonten faktor angin mah kumaha hanya teh faktor alamnya. Janten pami dengan adanya angin dan material yang mudah terbakar itu seseueurna memang jadi faktor utama api ini agak sulit padam. Ditambih juga ada potensi gas metana yang ada di dalam tumpukan sampah gitu. Dan itu kan tumpukan itu ada sekitar 50 meter sampai 70 meter gitu ketinggiannya karena memang TPA Sarimukti ini sudah overload gitu. Nah, ini yang memang menyebabkan mungkin yang ada di bawah ini yang agak sulit untuk dipadamkan gitu. Pak panginten kan aya efek naoge salian ti sampahna eta nyalira. Terus dina efek kahuruan eta teh nyaeta haseup Pak. Haseup eta teh jangkauanna teh ka sabaraha kilometer kitu tah Pak anu tos aya di lokasi. Upami katawis sama anu paling caket di lokasi TPA Sarimukti aya desa Sarimukti di dinya kirang langkung aya 2 kilo 2 kiloan lah di lokasi TPA. Janten anu katinggalina mah memang desa tersebut lah anu paling terdampaknya dari asap di TPA Sarimukti gitu Bang. Muhun Pak. Tah simuri bade ngalih deui ka Pak Asep. Pak Asep pami tadi kan aya sababaraha tarekah kitunya di dinas. Nah, ayeuna kan masyarakat oge aya anu panginten atos aware gitunya anu tos terang ku permasalahan ieu. Tadi kan wargi Kabupaten Bandung mah geuningan teu balager ya Pak. Henteu patos seueur anu nyalahkeun gitunya anu ieu tapi kan masih wae aya gitu khususna anu ngamangpaatkeun TPA Sarimukti ieu di Sabuduren Bandung Raya lah contohna. Oge luasna panginten sa-Jawa Barat anu ningali kaayaan ayeuna gitunya sapertos kahuruan di TPA Sarimukti. Terus Pak, panginten aya langkah-langkah sosialisasi, terus sehingga regulasi anu dibikin ku dinas atau napi ku pemerintahan Kabupaten Bandung salah sawiosna ieu teh tiasa langkung masif terus dipahami oge gitu Pak. Henteu mung saukur indikator nu aya di pemerintahan unggul, tapi di masyarakat oge ngaraoskeun aya parobihan anu memang berarti gitu ta Pak. Janten panginten salah sawios tambahan penjelasan. Kan tiasa ninggal di hulu, tiasa ninggal di hilir. Mohon. Nah, pami urang ninggal konteks Kabupaten Bandung. Ketika ninggal di hilir, Kabupaten Bandung aya 11 industri daur ulang anu kapasitasnya agung. Mohon. Janten kapungkur kantos dikempelkeun malihan abdi ngadamel MOU sareng industri daur ulang. Itu dengan 11 industri mampu mengolah 900 ton per hari. Nah, maksudnya artinya naon eta nilai ekonomi sampah sebetulnya sudah terbangun sehingga tumbuhlah industri daur ulang. Janten aya panginten pengepul, aya bank sampah, aya bank sampah induk, aya bos-bos pengepul. Nah, ia mengarupikeun juga salah satu sisi positif bahwa masyarakat sudah mampu melihat nilai ekonomis. Karena industri daur ulang moal tumbuh pamit aya anu nyetor sampahna. Nu kadua memperkuat eta Pak Bupati dina Kapayun waktu Kapayun anu nuju disiapkeun akan memperkuat kembali keberadaan bank sampah. Direncanakan akan ada deklarasi bank-bank sampah induk supados janten sistem collecting kanggo sampah dari mulai rumah di rumah masing-masing buang sampah unit lebet ke bank sampah induk ke connecting ke industri daur ulang. Nah, ieu kunaon penting kanggo mempertegas tentang sampah itu selarasnya sangat sumber masalah, tapi juga sumber daya ekonomi. Nah, yang kedua sumber daya energi Kang Gilang. Tadi Pak Bupati dina Kaping 30 atau ngalaunching komisioning fasilitas teknologi RDF kapasitas 100 ton. Ia ngarespon oge posisi kaayaan TPA di Sarimukti
diharapkan per hari 100 ton tiasa diolah jantan RDE. Oke. Saya seueur pisan program-program nanya banyak, mudah-mudahan ieu ge tiasa dilarapkeun ku sagala lapisan masyarakat gitu tah. Panginten ayeuna anu pamungkas simkuring bade ka Pak Satori heula kangge harapan sareng masukanna Pak singkat wae mangga tiasa didugikeun Pak kangge menjaga lingkungan terus oge kawijakan boh ka pemerintah oge masyarakat umumna. Tentunya kahiji sosialisasi kedah masifnya situasi darurat seperti ini kedah diketahui oleh semua lapisan masyarakat sekaligus juga dengan aksi dan solusi. Nah itu yang pertama. Yang kedua tentunya untuk pemerintah terkait dengan aktivitas masyarakat ini memang perlu difasilitasi ya karena memang banyak juga aktivitas masyarakat ketika fasilitasnya minimal gitu ya. Tentunya ini juga terkait dengan anggaran. Maka dalam situasi sekarang ini tentunya pemerintah harus menyiapkan anggaran yang cukup ya bagaimana mengatasi masalah dengan melibatkan masyarakat itu begitu ya. Jadi ini saya kira yang perlu kita lakukan. Yang ketiga, ini kita harus jaga keistiqomahan, jangan sampai ya ketika begini kita baru rame gitu ya. Nanti setelah itu setelah padam misalnya gitu ya, ya adem ayem lagi gitu kan. Jadi ya saya berharap keistiqomahan itu tetap terjaga gitu ya untuk tata kelola sampah gitu ya. Untuk sampah-sampah yang bernilai ekonomi, betul yang disampaikan Pak Kadis, memang ini perlu kita maksimalkan, optimalkan gitu. Saya punya moto terkait dengan ini. Motonya adalah lebih baik hidup dari sampah daripada hidup menjadi sampah gitu ya. Jadi ini saya kira harus digelorakan khususnya untuk memanfaatkan sampah-sampah yang bernilai. Dan kita bisa ambil hikmah dari sini ya. Hatur nuhun Pak Satori kage masukanna mudah-mudahan tiasa urang sami-sami jaginya. Tah panginten sakedik wae Pak ieu teh ti Pak Hadi himbauanna ningali kondisi di lapangan sapertos kumaha? Himbauan di BPBD Provinsi Jawa Barat kaitan dengan adanya kebakaran Sarimukti, panginten masyarakat dihimbau untuk semakin sedikit bersabar lah. Mudah-mudahan penanganan kebakaran di TPA Sarimukti ya enggal diselesaikan dan kondisinya semakin normal. Mudah-mudahan juga ke depan ya panginten sesuai dengan himbauan panginten masalah sampah ya jadi concern bersama lah, concern bersama supaya lebih menjaga bagaimana memilah dan memilih sampah dengan cara yang bijak gitu dan membuangnya dengan cara yang bijak juga. Hatur nuhun Pak Hadi, Pak Asep oge hatur nuhun anu tadi parantos ngadugikeun sababaraha program nu aya di pemerintah Kabupaten Bandung. Oge hatur nuhun Pak Satori anu parantos ngiring aup salami sajam. Hatur nuhun pisan pamiarsa mudah-mudahan tiasa janten solusi kangge kapayun. Hatur nuhun pisan wilujeng sonten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lingkung seni Brukbrak. Itu cenah kan. Jantan aya pelajarannya kalau orang sadayana. Jantan aya nama kedah di urang kene gitu. Kedah ngajaga lingkungan gitu nya. Nah, buanglah sampah pada beras. Pada tempatnya. Istilah bahasa Sunda mengandung arti terbuka, tuguh tujuan anak, keharti masalahnya, tetap aya aturan, ini butuh kejujuran, teu bisa sambarangan, gumantung kepentingan. Bruk-bruk tina dialog sangkan memrekap masalahna cicerna silih asah asih asuh sangkan memrekap masalahna rakyat yang pamarentah bruk-bruk masalahna jujurna silih asah asih asuh